عليهم ولا الضالين. آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. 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 أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نور. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري. أنت إكسير وغالي. أنت مصباح الصدور. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا ربي صل وسلم. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين. يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا ربي صل وسلم. صلى الله على محمد. يا ربي صل وسلم. وسلم. المبارك عليه وعلى آله. Kita belajar lah بنية القبول. الفاتحة بنية القبول، تملك السلم والصلاح إن شاء الله، ظاهرا باطنا في الدين والدنيا والآخرة، دافعة لكل شر، جالبة لكل خير لنا ولوالدينا، بنية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والعفاف والموت على دين الإسلام والإيمان، ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية، بنية أن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد، يبارك العباد والبلاد، خصوصا هذه البلدة إندونيسيا وبلدان المسلمين عامة، وأن الله يحفظ علينا ووالدينا وذريتنا دين الإسلام، ويختم لنا بالحسنى إلى حضرة سيدنا رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وسيدنا الحبيب قطب الرباني والغوث الفرداني شيخ عبد القادر الجيلاني وشيخ سيد محمد بن عبد الكريم السمن المدني وشيخ مولانا محمد أرشد بن عبد الله بن أبي بكر Karampaian وشيخ أبي محمد أمين Badari Guru Sekumpul Al-Banjari. الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب ودهر الداهرين وأبد الآبدين. قال تعالى: أقم الصلاة. وقال تعالى: الصلاة لذكري. صدق الله العظيم. أما بعد. Puji syukur kehadirat Allah. Alhamdulillah, dimuntung di hati syukur, alhamdulillah menjadi orang yang beriman, percaya kepada Allah dan Rasulnya, dan mudah-mudahan kita mati dalam keadaan beriman juga. Juga salat dan salam kepada Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Sama-sama kita niat i'tikaf di dalam majlis. نويت أن أعتكف في هذا المجلس سنة لله تعالى، ونويت أن أنتظر الصلاة بعد الصلاة سنة لله تعالى، ونويت أن أحيا بين المغرب والعشاء سنة لله تعالى. Sengaja aku menghidupkan malam antara maghrib dan isya sunat karena Allah Ta'ala. Rukun yang ketiga, qiyam. قال رضي الله عنه، رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال رضي الله عنه. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Halaman 196, 197, baris keenam mulai bawah. Rukun yang ketiga. Rukun sembahyang. Qiyam artinya berdiri pada sembahyang fardu. Jikalau fardu nazar atau fardu kifayah atau atas rupa fardu, seperti sembahyang muadah. Muadah tu sembahyang nang diulang. Dan sembahyang kanak-kanak berdiri jua, sekalipun bagi orang yang kuasa berdiri dengan sendirinya atau dengan yang lainnya. Kada kawa berdiri saurangan, biasanya betungkat, bisa bersandar. Adapun sembahyang sunat dan tiada kuasa berdiri, maka lagi akan datang hukumnya kaina. Dan hanya saja ditakhirkan oleh mereka itu akan qiyam daripada niat. Qiyam tadudi pada niat. Dan takbiratul ihram, serta bahwasanya qiyam itu terdahulu daripada keduanya. Jadi berdiri dahulu. Tapi kenapa jadi maandak rukunnya badudi? Padahal orang sembahyang tu berdiri badahulu. Tapi rukunnya diandak badudi karena bahwasanya niat dan takbiratul ihram itu rukun kedua sekalian sembahyang fardu atau sunat. Sembahyang fardu rukunnya niat terdahulu. Dengan bersalah-salahan qiyam, maka yaitu rukun pada sembahyang fardu jua, tiada pada sembahyang sunat. Takbiratul ihram lawan niat itu jadi rukun. Sembahyang berdiri kah, sembahyang beduduk kah, tetap jadi rukun. Tetapi qiyam ini mun sembahyang sunat kada jadi rukun, boleh beduduk. Nah, cuma di dalam kaidah sembahyang duduk pahalanya separuh, sembahyang berdiri ya sempurna. Kaini, orang nang kuasa tapi sembahyangnya baduduk diberi Allah Ta'ala separuh. Bolehlah sembahyang baduduk, boleh. Cobai kena sembahyang tarawih baduduk barataan, boleh, kada apa-apa ya. Cuma pahalanya separuh, paksa 40 rakaat jadinya. Dan lagi karena bahwasanya qiyam itu dahulu daripada keduanya, artinya berdiri badahulu sembahyang fardu, dan jadi disyarat dan keadaannya jadi rukun hanya saja serta dengan keduanya dan kemudian daripada keduanya. Limbah takbir, limbah niat tadi. Ulun rancak pian wahini sembahyang baduduk, sembahyang sunat baduduk. Maamalakan karena ada ilmu. Sebenarnya beduduk tanya, dasar nyaman pian beduduk. Dasar nyaman. Tapi pahalanya kada banyak. Nah, apabila kita terjadi sesuatu, misalnya bangun malam atau bangun siang atau sembahyang duha, asa kulir kada bisa berdiri, beduduk daripada kada sembahyang lalu-lalu. Dan sunat pada berdiri itu merenggangkan dua kaki, baranggang, ingatakan lah. Kira-kira sejengkal, sejengkal itu sakilan, jangan terlalu rapat. Dan demikian lagi pada sujud. Dan waktu sujud, ini waktu kita berdiri, waktu sembahyang tadi berdiri, sekira-kira sekilan jaraknya antara kaki kita lawan kaki kanan lawan kaki kiri. Maaf, ulun kada menyambat pang lah. Ada di dalam satu hadis, memang kami, jar saja para sahabat, sembahyang itu kaki kita ini lawan kaki kawan rapat, iih, lawan batis kawan rapat. Tapi lawan batis kita jangan ranggang banar, karena masjidnya ganal, orangnya kada banyak, lalu bapirangkang supaya kana batis kawan. Tapi batis saurang ranggang, amunnya kada basalawar kalu ada kucing disambaninya. Kaya apa pang nang bagus, sekilan aja. Karena waktu sujud diranggangakan sekilan jua. Makanya kaidah nang pertama semalam ini termasuk ulun dilajari pang pian. Badiri, imbah badiri batis ini amun kawa hadapakan ke hadap kiblat seluruh, apa ngarannya, ujung jarinya. Nah, hadapakan ke kiblat kedua-duanya, jangan tapirangkang, apalagi tabuka kanan kaki ke sini, kiri ke sini. Itu sembahyang orang jahil. Kada khusyuk ngarannya. Nah, batis kanan ini kada boleh digarakakan majuakan, kada boleh kiriakan, kada boleh ke kanan, kada di, bediam aja. Nang bagarak itu batis kiri sampai salam. Tapi nang pangangalihnya sujud terakhir, lalu singgang. Wah, kaya perang inya, kaya duduk di jukung. Coba buktiakan. Jadi untuk sementara berhubung kita belum belajar lagi, sujud terakhir aja, sujud terakhir aja. Ayo jadi alih sedikit batis tadi. Ayo buktiakan. Ngalih, khusyuk sembahyang. Amun ini batis haja takakaruan ke sana kamari, lalu kada bagus. Kada bagus, coba aja lihat. Jadi ketahuan kita orang nang mangaji lawan kada mangaji ketahuan, sembahyang nang mangaji lawan kada mangaji ketahuan, bapirangkang, liwar pirangkangnya. Karena tahalang ha pula batis. Nah, bujur. Basalawar, kada basalawar ha pulang. Karena waktu sujud dirapatakannya batis kaduanya, jangan jua. Han, kalau ngalih, kalau lah. Nah, kita tunggu dikitan belajar. Habis. Adapun syarat qiyam itu maka yaitu membetulkan tulang belakang. Ini pas karena nama berdiri itu tiada diperoleh melainkan serta membetulkan dia. Maka jikalau berdiri ia padahal tiada betul seperti cenderung bungkuk, cenderung tu singgang kepada hadapannya maksudnya, atau ke belakangnya tadangkik, atau ke kanannya tahiring kaya itik nang limbah batuhuk bakunyungnya, sabalahnya batis baangkat, tahiring ke kanan, atau ke kanannya atau ke kirinya, dengan sekira-kira tiada dinamai ia berdiri pada uruf, tiadalah sah perdiriannya. Jangan talalu takamuka, jangan talalu ka balakang, jangan talalu ka kiri, jangan talalu ka kanan. Ini orang normal, lain orang sudah bungkuk tadahulu atau orangnya sudah cacat lalu tahiring, kada papa. Amun kita orang normal talalu ka muka, wah, kisah khusyuk banar, Allahu Akbar, kada sah jadinya. Atau tadangkik. Kenapa? Hanyar di masjid urang, di urang atapnya harat, di urang pelaponnya harat, di sorang rungkangan lalu sembahyang ke atas, salah jua. Habis. Dan ke kanan. Dan maka tiada sah perdiriannya, bukan sembahyang apa? Berdirinya kada sah. Kada sah berdirinya, sembahyang sah lah, berarti sembahyangnya tetap sah, cuma berdirinya kada sempurna. Maka tiadalah sah perdiriannya itu dan tiada memberi mudarat pada berdiri itu bersandar kepada sesuatu. Jikalau dihalangkan kesandarannya, niscaya gugurlah ia sekalipun. Lalu sembahyang bersandar, nyaman bersandar nih. Kebanyakannya hari Jumahat, bila orang sembahyang Jumahat mencari penyandaran tihang masing-masing supaya kawa guring. Supaya kawa guring. Al-mu'min fil masjid kassamak fil ma, wal munafiq fil masajid kattair fil qafas. Orang mukmin di dalam masjid bagaikan ikan di dalam air, tenang banar. Dan orang munafik di dalam masjid bagaikan burung di dalam sangkar, gelisah. Jadi bila ada hari Jumat, orang mahutbah separuh nang guring, itu orang mukmin sejati separuh. Guringan ya. Ada di dalam hadis lain disebutakan, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u," apabila kamu melalui akan riyadul jannah, tempat surga, riyad, riyad, riyad itu kebun surga, maka berhentilah kamu, karena di dalam kebun itu biasanya orang tenang, nyaman. Makanya biasanya di majelis taklim kebanyakannya orang taguring. Kenapa? Karena orang itu orang mukmin. Jadi bila di majlis gelisah, bapander aja, itu kada orang mukmin, orang munafik jadinya. Jadi guringan aja pian separuh dulu, tanda orang mukmin. Karena bulikan kita ditinggalakan kena, oh, soalnya orang tinggi, soalnya menyaurangan buliknya lah. Ada guru waktu itu ulun bilang, no guru, hari Rabu lah. Rabu bilang, ada bibinian datang guru. Nah, waktu itu ulun masih di hadapan guru di majelis taklim. Ulun guru ai, bila pian membaca Fatihah taguring. Kayapa guru? Jadi bila taqabbalallahu minkum hanyar bangun ja guru. Alhamdulillah, orangnya tuha pian. Alhamdulillah, mudahan sampai mati pian guring tarus di majelis taklim ja guru tadi. Tahulah itu tempat kebun surga. Tenang banar. Jangan mahahaur urang. Jadi mengududi aku tuh sama pandir lawan kawan dah, bawa guringan aja sudah. Nyaman ulun bulik badahulu. Apalagi hujan-hujan nah ini pian kada ada pikiran lain, curta. Ini malam apa nih? Rabu lah, malam Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Kita bahaul pulang, haul Ummi Khadijah malam Sabtu lah, Bu ya lah. Malam Sabtu biar aja salajur itu pengumuman. Baniat, maaf lah ulun pian ada isyarat tadi. Isyarat lima sembahyang hadiah kita baca salawat 10 kali. Membaca istighfar 10 kali, salawat 10 kali. Hanyar kita hadiahkan sembahyang hadiah gasan abah mama nang hidup panjang umur, mudahan mati beriman, diridai Allah Taala. Nang sudah meninggal mudahan diberi Allah Taala rahmat, segala macam lah kebesaran di situ diberi Allah Taala dengan sembahyang hadiah dan salawat dan istighfar. Dengan salawat dan istighfar tadi. Nah, lalu diisyaratakan jarang orang nang kawa mahauli kuitannya setiap minggu, bujur pian. Makanya ada orang ulun ada hanyar bilang jua anu orang, "Alhamdulillah guru ai, kami dilajari sembahyang hadiah, bisaan kami sembahyang hadiah." Pian di rumah terserah handak manggawi, kada penting di sini kita sekali seminggu. Amun kawa usahakan setiap malam. Ulun jujur 30 tahun ulun maamalakan sembahyang hadiah gasan abah mama lawan guru-guruan. Mudahan diridai Allah Taala. 30 tahun hanyar ulun mengajari pian. Jadi kena beniat malam Sabtu. Ada jua batakun jaka malam Selasa aja hidup 11. Nah, itu ini ada nang batakun di apakah ngarannya di WA. Ulun kada tahu jua WA tuh ya, kada tahu jua, kada si HP jua. Nah, kenapa ada malam Selasa aja? Karena kita rutin ngarannya istiqamah. Istiqamah artinya apa? Istri tiga diulahakan rumah. Artinya handak babini tiga harus sugih, kada sugih jangan babini. Ngarannya istiqamah. Lalu kena beniat aja pian malam Sabtu ini, terserah nang ada bisian apa bawa beniat, aku handak mahauli abah mamaku lawan mahauli Ummi Khadijah, aku handak mahauli abah, terserah pian bawa apa kah, bawa apa kah, anak kucing bawa ha ke sini jua, nyaman diumpani jua kaytu nah lah. Beniat adalah orang maaf aja, haul artinya setahun sekali, maaf, bila orang setahun sekali memberi kuitan ban pantas kada kita tiang malam siang malam tiga kali sehari diberi makan kuitan, waktu kuitan kita mati kenapa hanya sekali, tiga sekali setahun, usahakan amun kawa sebulan sekali, amun kawa seminggu sekali, amun kawa setiap malam, amun kawa setiap saat. Rabbighfirli walidayya wal waladis salih yad'u lah. Itu kalimatnya ada khabar mubtada, khabar apa? Khabar mubtada dan khabarnya isim mubtada dan khabarnya mubtada dan khabarnya jadi satu. Orang nang saleh itu yang selalu, yad'u itu fi'il mudhari kalau di dalam nahu, selalu setiap saat mendoakan abah mamanya. Itu fi'il mudhari. Setiap waktu, bukan nang setiap minggu aja, bukan setiap waktu. Rabbighfirli walidayya, rabbighfirli walidayya. Nah, itu. Kada kawa kita mendoakan, ada caranya nang kedua. Seharian kita kada doakan, cuma bila ada amal kebaikan, ya Allah, ulun bawa amal kebaikan, baik nang fardu atau nang sunat, seluruh amal ibadah ulun, ulun bariakan, ulun hadiahkan gasan abah mama. Di sini pian kalahnya bubuhan Wahabi, bubuhan Muhammadiyah, inya kada hakun mahadiahi kuitannya. Makanya kada ada nang bakaramatnya, buktiakannya kada nang bakaramatnya. Bahkan ulun madahkan itu termasuk orang durhaka lawan kuitan. Ada seorang sahabat datang lawan Rasulullah, "Ya Rasulullah, abah mama ulun hanyar meninggal, kaya apa?" "Kaifa atasaddaqu ilaihi?" ujar Rasulullah. "Atasaddaq ilaiha bisuqyal ma." Nang paling afdal memberi banyu. Mun kita di sini kiaui urang limbah meninggal, bari banyu, cipukakan di sungai, disimburakan urang ka muha. Memberi banyu haja bagus banar, apalagi memberi makanan. Makanya kaidah kita banyak di sini, bila meninggal baju pakaiannya jangan sampai tapamalam, masih dimandi baju sudah bariakan, bariakan supaya tetap jadi sedekah. Bila urangnya sudah dikubur itu jadi ampun si wali, apa bukan ampun si waris, kada sedekah si mayit lagi. Biasanya itu masih dimandi, bariakan bajunya ini segala macam, bariakan semuaan supaya jangan jadi warisan. Baju tapi segala bariakan ya. Amun asa handak tinggal sapalih gitu nah. Sebelum si mayit dikubur itu kaidah kita. Karena jar Nabi nang paling bagus memberi banyu dan memberi, kaipa ya Rasulullah amun memberi makani, lebih baik lagi iya nang memberi makani orang nang turun tanah aja orang. Apakah Nabi tu menyuruh nang hari pertama haja? Amun kawa sampai kita mampu, sampai kita mati artinya. Apakah sebulan sekali atau setahun sekali haja? Kada, amun kawa, jakanya kawa baduit pian tiap minggu kita maaruah kuitan, mahaul kuitan, amunnya baduit. Amun kada baduit iya disuruh. Ayo ja ditambahi ada isyarat. Jadi ini sembahyang hadiah kita. Karena malam, tiap malam dalam majelis kita lawan salawat 10, lawan istighfar 10, tak banyak sedikit. Jadi malam Sabtu kan terserah baniat membawa apakah, membawa apakah baniat. Aku handak mahauli abah mamaku dan mahauli Ummi Khadijah. Paham? Paham. Parak Isya. Habis. Dan disyaratkan pula pada qiyam itu i'timad atas dua kakinya. I'timad itu bertumpu atau atas salah satu daripada keduanya. Boleh pian singgang kaya itik nang apa ngarannya, beristirahat, batisnya diangkatnya sebelah. Bolehlah, boleh. Atau salah satu dari keduanya. Maka jikalau disyaratkan pula qiyam, maka jikalau berdiri ia pada hal bergantung dengan tali pada hawa, hawa tu angin, dengan kira-kira tiada i'timad atas suatu daripada dua kakinya, tiadalah sah sembahyangnya. Artinya kini, amun kita asa kulir, asa panat, batis asa anu, boleh kita baangkat sebelah. Cuma ngarannya makruh, tetap sah. Tapi amun kaduanya bagantung, batali kita, kada sah. Dan jika tersentuh dua kakinya ke bumi sekalipun, amunnya batali tadi, karena ketiadaan i'timad, i'timad tu bertumpu, ingatakan tadi, sebelah boleh, singgang boleh, ini boleh, cuma kada sempurna qiyamnya. Dan jikalau lemah ia daripada bangkit kepada berdiri, melainkan dengan tolong seorang, wajib atasnya bangkit dengan minta tolong. Ini kada kawa limbah baduduk atau limbah sujud, kada kawa berdiri, harus minta tolong lah, minta tolong lawan orang, tapi jangan bapandir, tolong angkat, batal sembahyangnya. Dan jikalau dengan upah seumpama sekalipun, ini sama orang nang baudu, sama boleh diupahi. Nah, bisian anak lah, kaya apa anak hakun maudui, kada beri duit jua, coba beri ini, kam bila maudui aku 1.000 atau 10.000, terus ini pian anak guring, selawat, ulihan dah selawat, bila ulihan 1.000, abah bari 10.000, dikitnya bah, abah belum baduit, mun sudah baduit ikam 1.000, sejuta, 10 juta, kayaknya tasbih tukarakan, handak guring, selawat. Disuruh. Boleh diupahi lah. Iya, kita gin ja kada diupahi, kada tabaca salawat. Napa? Upah Nabi, janji Nabi. Coba kada diupahi. Nah, kakanak mulai lagi halus, disuruh ke majlis taklim, makanya ulun rancak membawa duit ya, duit pacah. Ada duit kena bari 10.000, 5.000, supaya inya rajin. Upah dari Allah, supaya inya rajin. Melainkan bangkit kepada seorang ruku, kan, tadi lah, ada minta tolong tadi. Minta tolong. Dan jikalau dengan upah seumpama sekalipun, tetapi dengan upah yang lebih daripada sembahyang dibilangkan pada fitrat, dan jikalau tiada kuasa ia berdiri dengan pada fitrat, melainkan bangkit seperti orang yang ruku karena tuha atau lainnya, wajiblah atasnya berdiri bungkuk sekadar kuasanya. Kaya apa ini caranya? Asa supaya kawa berdiri tadi, kecuali kada kawa lalu-lalu ai sumbahyang duduk. Paksaakan. Dipaksa sembahyang tadi. Ulun dia masih stroke, masih barat dah, tapi dipaksakan. Ibadah dipaksakan, jangan sakahandak kita, mantangan boleh, tapi amun asa kawa ha, jangan sakahandak kita. Usahakan paksa. Dipaksakan berdiri, ulun dipaksakan berdiri. Sujud dipaksakan, jangan sakahandak kita, kada sujud lagi kena. Sakahandak. Dan apabila ruku ia wajib atasnya menambahi tunduk bagi rukunya, jika kuasa ia menambahi.